Cette émission vous est proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères de La Réunion. Bonjour à tous, bienvenue sur Piment TV et bienvenue dans cette émission ke zot i koné bien maintenant, qui est l'émission Plaisir Créole. Oui, l'émission qui donne du plaisir aux créoles de La Réunion, mais aussi aux créoles de Maurice, de Madagascar, de toutes les personnes qui sont sur les îles de l'océan Indien. Alors aujourd'hui, l'émission que l'on va faire ce soir, hein, que l'on va tourner ce soir, va être un petit peu spéciale parce que c'est des chasseurs, oui, des chasseurs, mais pas n'importe quel chasseur, pas chasseur tang, hein, en tout cas, hein, mais des chasseurs de gros gibier, des chasseurs de cerfs. Oui, donc, qui dit chasseur de cerfs dit que nou sa manz sèrf ce soir. Oui, nou sa manz sèrf ce soir. Bon, malheureusement ou heureusement, c'est pas des cerfs ke banna la parti chasé an foré, hein. Non, c'est des cerfs d'élevage. Et d'ailleurs, dans un petit instant, moin mi propoz azot ke nou mont in ti kou, nou sa vizit in ti kou cette ferme d'élevage. Sé in partikilié, hein, li apèl Luc, li apèl Luc, Luc Thévenin, é li lé dans les Hauts de Sainte-Suzanne. É laba, sé in pasion pou li, sa, lé sèrf. Anfin, li la komans an avoir dé, d'apré sak li la di amoin. Mintnan, li néna in karantèn shé li laba. Alor, li élèv sa ke pou le plézir, bien entendu. Hein, sé pa son komèrs, hein, an fèt, mi pans pa. É donk, ce soir, li fé anou plézir parske li va tué in sèrf, la, anfin, li la déza tué le sèrf. Oui, li la déza tué le sèrf, hein. Na 2 zour de sela. É parske i fo ke le sèrf, la viann, kom on di, lé afiné, sétadir ke la viann la fine fèrmanté in ti pé, la fine larg in pé son ji pou ke li lé bon, parske la viann ke li vien koupé, lé ankor sézi, kom i di, lé pa bon pou manzé. Donk, i fo, lé shasèr ki ékout amoin, i koné kosa i vé dir sa, hein. Donk, ce soir, on va avoir du cerf en rôti. Oui, au rôti de cerf, épi in masalé sèrf. Ouais. Parske zénéralman, nou na tandans a pansé ke le sèrf i fé toultan sivé. Ben non, le sèrf i fé osi masalé. É donk, sé Luc ki sa fé sèrf pou nou ce soir. Mé li sera pa tousèl parske nora osi Christian sera la ce soir. Bon, li apèl Malo, hein, donk, in kamarad anou osi dopi trè lontan, ki abit pa tro loin de Luc, la-o. Épi apré, nora Madame Luc osi sera la, nora Julie sera la, nora Coco sera la, nora François sera la, nora des amis aussi qui seront là, et puis après beaucoup d'artistes aussi, puisque nous reçoit des musiciens aussi en même temps, parce qu'en fait tous ces chasseurs-là, lé osi mizisien. Oui, oui, tant qu'à faire, nou li lé dé, hein, la musique et la chasse. É donk, ben, la, i amenn lorkès, i amenn tout ce soir, la, hein, i sort le gro, koman on diré, i sort le paké ce soir. É i amenn la batri, i amenn la bas, i amenn gitar, i amenn klavié, i amenn tout, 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 tout la-o. É nou sa fé de la mizik ce soir, nou sa kuiziné ce soir, nou sa manz lièv ce soir, nou manz pa lièv, sa manz sèrf ce soir. Dakor, alor bon, ben, moin, mi sa fé in ti tour a Bagatelle, la-o, a Sainte-Suzanne, mi sa voir in ti kou Luc, épi apré, ben, nou retrouv la-o, la kaz Luc, é nou va voir in ti pé son bann sèrf, koman i viv an libèrté laba. É apré, bon, nou rodesann, é apré, nou sava Bassin Labou, la ousa nou fé la kuizine abitièlman, é la, nou vien, é nou fé la kuizine ce soir. Julie sera dans un petit instant la-o, i rozoinn anou, é sé in trè, trè, trè bèl soiré ke nou sa pasé ce soir. Allez, à tout de suite. Dans la forêt de l'automne, ce matin est arrivée une chose que personne n'aurait pu imaginer. Au bois de Mortefontaine, où vont à morte saison tous les chasseurs de la plaine, c'est une révolution. Eh, isi ou soign volay tout alor ? Ouais. Kanar, volay. Zoi. Apré, sèrf, sèrf, néna bon ti pé. É sèrf i manz mayi ? Ba, i manz. Manz ? Oui. Li donn pa tro sa, mé moin. Hein. Non, li manz rienk la pay, la. Manz rienk la pay ? La pay. Hein. É mé koman sa fé sa, la pay tou lé zour ? É la, kan la poin la pay, si la pay, la poin tro, mi sa rodé. Hein. Mé sinon, sé patiraz, la. Sé patiraz. Hein, tout patiraz té la. Hein ? Dira pa si la, na patiraz konmsa, hein. É sa, é kalité zèrb ésprè ou la planté ou koi ? Sa, zèrb spésialman moin la planté, tousa. Hein. Ouais. La, lé séparé an troi. Hein. Nana la, la, épi lot koté. Ah ouais, donk, kan in koté i fine manzé, lot koté la, lo tan pousé. Mi arouv dan lot, é lo troi apar, ti rozoinn sou langar, la. Ah ouais, dakor. Si néna fèy fray azot laba, tout suit ti kour, hein. É la, bann sèrf la, mi avans in ti pé pli dovan, hein. Tout sa lé né isi mèm, sa ? Ouais. Ah bon, donk sé élevaz ou mèm ? Élevaz amoin mèm, sa. Hein. O dépar, moin lavé sink, moin lavé sink. Hein. É apré, ziska tan moin la pas dan la tèt, la roi, sété in kinzèn. Hein. Ouais. É la, pou banna i fé pti tout isi, la. La, i fé tièr, tout bann ti, ouais. Ah, na dé pti laba tout alor. Ah ouais, mé donk, dan zot park la, fo pa mi avans tro, parske si la kour dovan laba, la, mi gingn pi alé oir azot apré, hein. Ouais. Ah ouais. É la, konbien ou la tié pou nou, la ? La, moin la tié inn pou, la. Inn. Ah ouais. É lékèl lé méyèr ? Sé parèy kabri, sa ? É shèv lé méyèr ke bouk, é bann, lé bish lé méyèr ke... Ke lo mal. Ke lo mal ? Bon, lo mal, la viann lé pli zoli, pli rouz. Hein. Sinon, lo sèrf, i rès sèrf, hein. Sèrf, i rès sèrf. I rès sèrf, hein, ouais. Bin, lé bon, alor. É koman sa fé anou sa, la ? La, mi sa fé in roti avèk in masalé. In roti sèrf avèk in masalé sèrf ? In masalé sèrf. Ah bon ? Ouais. Sivé sèrf, nou koné. Sivé sèrf, ou koné. Roti sèrf, ou koné. Roti sèrf, mi koné pa tro, hein ? Masalé lé méyèr. Masalé lé méyèr ? Ouais. Ah bon ? Dépan, dépan. Dépan. Tout lé bon. Tout lé bon. Hein ? Ouais. Mé sa, sé in élevaz rienk pou mèm, sa, konsomasion mèm. Sa, konsomasion par plézir. Par plézir. Moin la fé, moin lavé inn, moin voulé avoir dé, la, sa, moin na 47. 47. Hein ? Ok, alor. Bon, bin, lé bon, la, bin, nou mont, alor. Nou sava fé la kuizine la-o. Alon fé kui. Alon fé kui. Alon. Hein ? Alon, alon, Christian, nou sava, nou mont, alor. Alon fé kui, alor. Lé bon, alor. Alé. Dans la forêt de l'automne, ce matin est arrivée une chose que personne n'aurait pu imaginer. Au bois de Mortefontaine, où vont à morte saison tous les chasseurs de la plaine, c'est une révolution. Car ce matin, un lapin a tué un chasseur. C'était un lapin qui s'est... Kan ou amenn, kan nou sa fé la kuizine la, li lé... Amenn in antié. Amenn li antié ? Amenn in antié, ouais. Na troi ladan. Na troi ladan ? Ouais. Hein ? Na inn dovan, inn laba, épi sa, inn, la koup an... Ah, ouais, ouais. Ah, bin voilà. É si la fé parèy, manto dan létazèr, dan dressing, hein ? Hein, néna lo sin tout. Luc, sa sé koshon noir oubien sanglié, sa ? Koshon noir. Sé koshon noir ? Ouais. Mé diférans ant koshon noir é sanglié ? Ah oui, li sa parèy, mé sa i donn pa rabato, sa i manz rienk zèrb avèk kann ashé. Kann ashé ? Ouais. Dé foi rasi. Ouais. Mé la, nou na rienk dé. La, rienk dé. É konbien d'tan i fo pou ke li lé manzab, mi diré, i fé in repa avèk li ? Ah, mé la, li lé manzab, la. Li lé manzab, konbien d'tan li néna déza, la ? La, li néna omoin 8 moi, la. Na 8 moi ? 8 moi. Ouais. Ouais. Eh, mé ant nou, i rovien shèr, in koshon pou, oui, mé kan ou manz, li rovien pa tro shèr. La, i voi mié ankor. La, i voi mié. Sé lo... La, i voi mié. Ah oui, oui, na rien à voir. Na rien à voir. Hein, ouais. Rien à voir. Rien à voir. Ah ouais. Ah, ouais, oui. Les fourrés, abandonnant la bataille, les chasseurs se sont sauvés. Car... Sa va, ou manz tout bann zanimo ? Hein. Défoi, na in pé lé shien osi laba, non, ankor, pi. Lé shien osi, ousa, i bon pé ? Lé shien laba. Na lé shien ? Pi shien sas, mé shien, shien. Ladan la volay, hein ? Ladan, bann ti batri pou dé troi ti kousin relevé. Ouais, ouais, hein. É ladan, sot shien ? Non, la, oui, fo pa ni a koté li. Non, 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 fo rien, mé... Fo rien, mé sa a koté, moin, hein. Ah bon ? Hein ? Ah oui. É sa, sé in shien, koman i apèl sa ? Sé in American Staff. In American Staff ? Ouais. É sa, i shas bien, sa ? Sa, i shas pa, sa. Shas pa, sa. Atann, mé solman, li shas pa, parske ou pa fé shas ali. Ah. Normalman, tout shien, tout sak ou mont ali, li gingn fé. Mé pou sèrf, ou la pa bezoin alé fé shasé. Non. Hein ? Non. É koman ou rant dan la kaz la pou trap bann sèrf la, ou ? Mé pran mon fizi. Ah, ou tiens, ouais, ouais, kout fizi, alor. Bien sûr, ce n'est qu'une histoire. Ah, défoi, a fors soign bann sèrf, i fé pa mal, hein, lo kèr pou tienn konmsa. Ah, mé li lé fé pou manzé, li. Ah, li lé fé pou manzé. Si tout sak ou soign, Tout sa, tout sa, yo. É la ou tir ali déor konmsa akoté moin. Gard lot koté. Sa sé sa kopine, sa son kopin. Ah. Aya. Ah ouais. Aya. Sa, sé in vèy la kour, sa ? Sa la, sa sé... Ah, li fé rant tout tes shien. Alé, dakor, alé. Ah, pi lé shien. Ah, moin osi, mi èm pa tro lé shien. Ah, sinon, ou doi pas in ti kou la télé. Ah, kan mèm, hein. Ah, ouais, zoli osi. Sa, ma ti shoushounet, sa. Ah. Ouais. Aya, fé in ti bizou. Voilà. Tu es un chasseur, c'était un lapin qui, c'était un lapin qui, ce matin, un lapin a tué un chasseur. Sé in zanimo. In ti pé la mizik. In ti pé la mizik, hein ? Pou déstrésé, pou, pou déstrésé. É la, zot na, ah bin, ou na karéman in ti studio osi, hein ? Na tout le matériel k'i fo, hein ? Tout sak i fo, la. Bon, la ke la batri, ou poura pa ramèn laò talèr, mé apré lé zot instriman, i gingn, hein ? Tout lé zot instriman, i gingn amené. Hein ? É aou lé koi, ou lé plito batèr ? Ah, moin, mi zoué in ti pé la batri. In ti pé la batri, hein ? É zot group, koman i apèl ? Ah, nout group, Anou Mèm. Anou Mèm. Anou Mèm. Dakor, alor. Donk, talèr, nou nora dé mizisien é tout sa sera avèk nou talèr, laba. Oui, ce soir, Anou Mèm, Anou Mèm sera la. Anou Mèm sera la. Ouais. Bin, lé bon, alor. Christian, oubli pa de gitar. Eh oui, oui, la bonne souci. Film pa anba, hein. Film pa anba ? Lé bon, alor, film pa anba. Lé bon, mé ou va shanzé talèr, alor. Lé bon, alor. Un lapin a tué un chasseur. C'était un lapin qui, c'était un lapin qui, ce matin, un lapin a tué un chasseur. C'était un lapin qui avait un fusil. Bien sûr, ce n'est qu'une histoire inventée pour la chanson, mais chantons-leur cette histoire quand les chasseurs reviendront. Et s'ils se mettent en colère, appuyez sur leur fusil. Tout ce que nous pouvons faire, c'est de s'en moquer ainsi. Ce matin, un lapin a tué un chasseur. C'était un lapin qui, c'était un lapin qui, ce matin, un lapin a tué un chasseur. Bin, lo sèrf lé ankor antié, la ? Ah bin oui, li lé ankor antié. Hein. Li lé pré a konsomé dan in moman. Ah bon ? Ou té fine vidé, hein ? Hein ? Ou té fine vidé. Fine vidé, ouais. Non, non, ankor lo, tout lo bann, É la, konbien de zour li néna, la ? La, li néna 8 zour. Ouais, 8 zour. La, ou néna 8 zour. 8 zour. Épi, voilà, sa ankor. I fo lé mèt an shanm froid. Shanm froid ? Ouais. Hein, é la, la shèr lé bon, la fine afiné, konm i di. Ah, la, li, ouais, la, li lé a poin, la, li vien tonbé, la. Ouais. É lontan, kan lé poin shanm froid, demoun koman té fé ? Ah, bin, té manzé konm larivé. Ah bon ? Bin, pa rien, té oblizé manzé tout de suit. É sa té vit dan lé o, té lès in ti pé déor an ivèr ? I lès in ti pé déor, bin, i mèt salé, la. Ah, i mèt salé, sé... Sa, doi lontan, pa tro manzé isi, sa. Hein. Non. Sinon, manzé, la, koméla, nou manz, nou fé fantézi. Hein. Lontan, pa nou té manz sa. Non, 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 lontan, non, lontan. Sa vé dir tout demoun té manz sa avan, non ? Ah oui, mé dan le tan, mé té, li ariv... Fo pa dir non pli, non ? Fo pa dir, sé bann gro mésyé té manz sa. Bann mésyé, hein ? Bann gro mésyé. Ah. Gro ? Ah oui. Ah, dakor, alor. La pli ? Non. Lo van, sa. Ouais, oui. Non, té bon, ma trap. Fo li nèt pou manzé, hein. Alé, sé konmsa. On déplace. Bon, sa y est, pas de l'autre côté. Ah, la ? La va pété, non ? Lé bon. Hein ? Lé bon. Alé. É li, avèk la po, li fé lafèr, sa ? Ah, li fé, néna i fé tanbour, hein. Néna i fé tanbour avèk sa ? Ben. Ah bon ? Oui, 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 parèy, pou kabri, pou pa li bien, apré, li vien isi, hein. Ah bon ? Ah oui. É i sonn parèy ? Ah oui. I sonn parèy ? Ah oui. I sonn pli méyèr. I sonn méyèr ankor ? Ouais. Ah bon ? Anfin, i paré, hein. Ah. É mi pans ke oui, parske banna i roul. Banna i roul in kou ? Ben. Alor la, lé bon, la fini, la fini plis ali la. Hein ? Ah, ben la, sé bientôt, hein. Sé bon ? Terminal. Mé bon, alor, OK, alor. É, ah, la, Luc, ladan, la poin in trou dan la po la, ditou. Non, la poin in trou. Ah, si, la. Néna in ti trou. Hein ? Pétèt in ti trou. Ah, le trou, le bal. Ouais. Hein ? Ouais. Ah, le plon. Ah ouais, sé sa le trou, le plon. Hein ? Parske ou soign ali konm la mont la-o shé ou, la, ouais, di amoin la. Mé apré, pou trap ali dan le park la, ou donn in kou fizi, ou. Sa oblizé, lé oblizé. Oblizé ? Lé oblizé. Sa i trap pa, sa. Sa i gingn pa koné, sa. Ah bon ? Non, sa pa kabri, sa. Ah ouais, i voi ali koman la zanm lé mislé la, hein ? É sa la, atlèt sa, moin, konmsa i di sa, hein ? Ah oui, li lé trè bon atlèt, li. Ah ouais. Hein ? Sé pou le fièl. La, ou koné. Ah, mé mèt sa de koté, ou ? Ba oui, mèt de koté pou moin. Ah. François, kosa ou fé avèk in po kabri ? Non, pa in po kabri, in po sèrf, ou. In po sèrf. Hein. Nou pé fé in ti pil. In ti pil ? Fé in ti pil. In ti pil. In ti pil. In pil. In ti pil. Lé bon, la, OK. Eh, kosa zot i fé avèk sa dabitid ? Avèk la po ? Avèk la po, ouais. Ba, la po. Défoi, nou zèd, défoi, la moun i ramas pou fé tanbour, ouais. I ramas pou fé kosa ? Pou fé tanbour, tout lé trik konmsa. É la po, pèrsone i fé linz avèk. Bien, tan préistorik. Ouais, ouais, nou sera le premier, nou sera le premier à essayer. La, konbien kilo sa néna sa, apépré, lé gars ? Sa va, 30 kilo. 30 kilo la viann ladan la ? Ah, ben ouais. Shakinn i pèz 15 kilo la ? Ah, zot i san li, zot i port shakinn 15 kilo ? Ah, néna. Néna alor. Ouais. Voilà. Koko, kosa la di, la po lé bon pou mal o dan ? Oui. La po pou mal o dan ? Oui, la di mèt la po sou la jou é lé bon pou le mal o dan. Ah bon ? Mi kroi ke sé mal o dan, mal d'amour, mé non, tu vois. Ah bon, dakor. La, tout sa, domoun i ékout anou, la, i sa kroi in afèr konmsa. Eh, film pa sa, hein. Mi film pa sa, lé bon. Eh, sé ou la di sa, non ? Sé pa Koko la di sa. Ah, ou la di sa ? Ah, pa moin, pa moin di sa. Ah, mé, OK, zot i, sa li la di sa. Zot i di in afèr, apré zot i... Ah, non, ah, non, non, pa moin la di. Ah, sé li la di sa. Lé bon, ben, dizon amoin la di alor. Lé bon, amoin la di alor, hein. Alé, di sa. Lé bon, alor. Sa, sé le kèr avèk le kèr. Sa, le foi. Le foi ? Sa, le dé morso, nou tir sa pou le shien. Sa pou le shien ? Oui, sa, dé koté. Mé li lé in pé bien mèg pou donn le shien, non ? Hein ? Sé bien mèg pou donn le shien, non ? Le filé, nou donn le shien, nou. Ah, le filé donn le shien, alor. Ouais. Omoin, le shien i vien shèrshé, ou koi ? Ah, voilà, non, omoin, li vien gros shasèr, sé toultan nou donn sa, nou. Toultan donn sa ? Plézir d'offrir. Plézir d'offrir. Mèt in ti rozèt dési pou donn ali, hein. Ouais. Fé sa konm in kado pou li. Sa, sé donk le filé, hein ? Sa, sé le filé. Sa, nou tir, sa i gingn fé in ti kadiak avèk, la. Ah, voilà, tout de suite, konmsa, la. Oui, oui. Voilà. É voilà. La, nou mèt ali maséré dan in ti pé de luil, poiv, sèl, poiv. Ah, pou pasé in ti pé la poêle. Voilà. É la, i avans bien, tout sa la, la. In bon ti pé lay, la. On écoute le chef, nous, hein. Ah bon ? Ben, é an plis, néna pa ki la po lay, hein. Sa, mé ti fé sa, in fé. Ah ouais, ou koné la diférans ant la po lay é la politik ? La politik, non. Sé sa. Sé dé késtion de po. Bon blag, ou ? Dé morso pou le shien, hein. Voilà, sa pou le shien, sa. Ah, lé bon, alor. Dézolé, konmsa, sa, oblizé donn sa le shien manzé. Ah. Ben, le chien a toujours été le meilleur ami de l'homme, non ? Ben oui, ouais, voilà. Sé pou sa nou oubli pa li. É lènmi, sé ki ? Hein ? Lènmi, lènmi. Lènmi de l'homme ? Ah, mi sé pa. La, nou tir in kuis, sa fé in roti. Pourquoi pas dit ? La, ou tir in kuis, fé in roti. Fé in roti. Ouais. Mèt in pé dosou. Bon. Lé parti, é ben, nou voilà. Julie. Oui, nou voilà. Tout le monde est là ? Ah oui. Tout le monde. Tout le monde. Au grand complet. Ah oui. Hein, voilà, hein, dan lorkès, kan nou na tout lorkès lé la, la, hein. Oui. Banna i apèl sa le grand complet. Sa lé tipikman malgash, sa, néna in boug i koné bien sa laba, i apèl Calix. Calix, sé vré, hein ? Kan lorkès a Madagascar i réini tout le moun, i di lorkès au grand complet. Au grand complet. É ékri sur lafish, au grand complet. Ben la, nou lé, voilà, nou lé dan Plézir Kréol é nou lé au grand complet parske zordi sé in mésyé i port la piès isi, ala. Mé koman sa se fé k'ou na in ti boné konmsa, ou sa lé tipikman rényoné oubien tipikman in ti pé éloigné ? Sé in ti pé éloigné, mé zordi, ni tipikman rényoné. Ah bon, voilà, la adopt ali, hein, la adopt ali. Alor, nou koné kosa fé sèrf zordi. Nou la fine alé bat karé laò shé ou, nou la fine oir sèrf dan la kour, nou la fine oir sèrf tué, nou la fine oir sèrf kan tann glishé dopi tar la, hein, é koman sa fé lo sèrf la ? La, nou sa fé in roti, in roti sèrf, oui, é in masalé sèrf o pomdetèr. In masalé sèrf o pomdetèr ? Oui. Ouais, néna in moun, on diré la friz in ti pé la figir, non ? Sa. Ah, kom i friz la figir. Li èm pa tro pomdetèr, ou non ? Ben, pétèt avèk Sèf i pas bien. Avèk Sèf, pétèt i pas bien. Bah oui. Non, parske avèk Sèf, li la zamé gouté, sé sa. Oui, li va gingn trié, li va gingn trié, lo pomdetèr, li gingn a koté. Li va trié, mèt a koté, hein. Non, mé alor, Luc, ou pa ni tousèl, parske li fé paké dalon aou la. Ah, moin la ni mon artiléri. Parske non sèlman sé dé shasèr, mé sé osi dé mizisien. Mizisien osi. Voilà, hein, dan in group ki apèl koman, lo group la, hein ? Anou mèm. Anou mèm ? Anou mèm. Sa, Anou mèm, lo ti group. Lo group i apèl Anou mèm. Eh ben, Anou mèm, hein. É dan se group la, hein, néna dé jan ke nou koné bien sur la scène rényonèz dopi lontan, hein. Jean-Marc, hein. Koman i lé, Jean-Marc ? Apré, nout, Jean-Marc la touzour u lo mèm koup de shové dopi dé zané, hein. Ou la romarké ? Sé pou sa, demoun i romark amoin par sa. Ah, par sa, sé in mark de fabrik, hein ? Voilà. Voilà, voilà. Nou néna nout ansien osi, sé mèm tan Jean-Marc osi. Oui, Alain. Ti kaskèt. Alain. Alain. Ouais. Voilà. Nou néna Ti Kok osi, in ansien. Ouais. Ti Kok o klavié, li. Voilà, li o klavié. Ben. Nou néna Christian, lo gitaris. Christian, oui. Nou néna Fourmi, nout shantèr. Sé bien arivé, sa. Ah bon, bien arivé. Ouais, sa, nout shantèr. Nou néna nout kamarad shasèr isi, sa nout kamarad shasèr, la, Ti Papa Lafèt, nou la rotrouv in kou. Dakor, koman i apèl Ti Papa Lafèt ? É tout sa, marmay, ma lèv dan mon bra. Ah bon ? Ouais, moin sé grandi azot. Ben, nou té a la bone lékol, nou, solman. Ah, dakor, alor. Donk, in bon lékip shasèr, in bon lékip lafèt. Hein ? Parske zot i fé la mizik. Ah, mé i fo fé la fèt, i fo fé la fèt. Parske domin i apartien pa pèrsone, sa. Voilà, domin i apartien pa pèrsone. Exactement, hein. Lé bon, Julie ? Parfait. Hein ? Bon, ben, nou sa komansé parske la fini in ti pé tar. Lémision la komansé dopi in ti bout de tan. Hein ? É sé konm la mèm nou komans a prézant kosa nou sa fé. Ben, alon fé, astèr. Alon atak. Alon fé. Ah oui. Lé bon. La, fo nou atak lé zépis, nou atak. Ah, ben, alé, sé parti alor. Ben, alé, nou, nou. Ah, ben, nou, Michel, s'il te plaît. Les tomates, pourquoi ? In roti vèr o poiv vèr. In ti roti sèf o poiv. In roti sèf o, koman i di sa, in roti vèr o poiv vèr ? Ah, ben, si ou vé roz, alé, é pourtan, lo karbonèr la, la pankor, la lang pankor fourshé. Ah. É la, donk, sa mèt la. La, nou néna lo poiv vèr, lo tin, nou néna miskad. Oui. Sa, mon miskad, li lé la. Zone, lay. Ouais. Eh, mé sa, sé in gro pilon, sa, hein ? Ah, ou mèm pa bezoin sa, koi. Ah, sa, in pilon, moin la trouvé. Ou la trouvé ? Oui, moin la parti rod la pay kann, la pay pou sèf mèm, moin la trouv sa dan kann. Ou la trouv sa dan kann ? Moin la di, ouais, sa, ou kroi moin, mé sé moin sa i apèl, moin la di son non, li fine mor lontan, koi. Défin Patine. Défin Patine la fé sa. Ah bon ? É moin la trouv sa dan son karo kann, koté son karo, koté son kaz été. Hein. In ti pé port la kaz, parske la vré, sé in piès monimantal. Ah ouais, é apré, ou la parti rod in kalou oubien in pilon ? Ah, ouais, moin la rod dé. Eh, sa sé koi, sé in kalou, sa, sé in kalou. Sa i tonm tonton André Désiré, sa. Voilà. Achille. Ah bon ? Moin, mi kraz touzour avèk in an boi. In an boi ? An boi, parske galé kont galé, i fé la sann é li lé pa bon pou lèstoma. Ah bon, dakor. Ouais, li lé trè mové. Mé sa, linportan, sa, alor. Ah, trè inportan. In pilon an boi dan in kalou, avèk in kalou an boi. An kalou an béton. An béton. An galé. An galé. Voilà. Sa, sé koi sa, ou koup konmsa, la ? Sa, dé ti fèy ravinsara. Ah, ravinsara. Ouais. Kat zépis, lo ravinsara. Ravinsara, non, néna in diférans ant lé dé, la ? Li lé in ti pé parèy, mé la diférans, par rapor in ti pé lo non. Ouais. É la fèy osi diféran osi, hein ? Sé parèy, ben, lé pa, lé diféran, la fèy lé diféran, ouais. Ravinsara, la fèy in pé pli pti. Lé pli pti. Hein ? Ouais, ouais. Hein ? É donk ladan, néna in bonpé zafèr la, alor. Ah, ladan, lay, miskad, lo tin, ravinsara, de sèl, poiv, pankor. De sèl, poiv, pankor. Zirof. Zirof osi. Hein ? Hein ? Voilà. É ou mèt in ti morso zinzanm osi dedan. In ti morso zinzanm osi. Ou mèt in ti morso zinzanm osi dedan. Voilà. Pa tro, zis. Alé, ti pous avèk sa, la. Sa fé gadiak, sak-sak. Malgash i di sak-sak. Ouais. Ouais, sa fé sak-sak. Ah bon ? Fo nou boir in pé dolo avèk. Boir in pé dolo avèk. Lo mazik. Hein ? La, sé lo zinzanm, hein ? Oui, oui. Ouais, ouais. Sa, sé lo pilon mazik, sa, sé ladan ousa tout i pas, hein ? Tout lo travay i pas ladan. Voilà, hein, lo pli gro, hein ? Ah oui. É la, ou mèt in ti pé poiv dedan, hein ? De sèl, sa, fo mèt, sa mèt de sèl, fo mèt. Mé in ti pé sa, apré, i fo mèt in ti pé, in pé moutard. Moutard frèsh konmsa, mèt dedan ? Moutard frèsh. Ou pil avèk ? Non, mi pil pa li avèk, pou mi mélanzé. Mélanzé ? Ben, mi ta, ouais, la, i fo omoin in ti pé siav osi. In ti pé siav osi ? Ou néna sa osi ? Ouais, néna sa. Ah, parske moin, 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 moin. Ok, alor. La, la. Eh, bon pilèr, mi rod astèr. Eh, i rod in pilèr isi, la. Ouais, mi rod in bon pilèr. I rod in pilèr. Hein ? Ou gingn bien pilé, ou ? Bien fin, fin parti, hein. Bien fin. Eh, sa i lé. Bon, la tèr, la. Non, non, ou la pas tro vit, la. Pa mèm sèl fin. Sèl fin, pa mèm. Atann, atann, mi trap. Coco, èske ou gingn tap a la mashine san rogard lé toush ? Oui. Hein ? Oui. Ou gingn tap a la mashine san rogard lé toush ? Toujours. Ou gingn ? Ouais. Mé èske ou gingn koup zoignon an rogardan su le koté ? Totalement. Rogard sa. Ah, osi, gingn ? Ah oui, san rogard lé zoignon. San rogard lé zoignon, koup lé zoignon. Ah oui. Hein. Eh ben, la, zot dé té rakont zistoir, é la min isi, i bouz. Hein ? I fé toujour, parèy, toujour. Pa, mi fé plizièr shoz an mèm tan, sa. Mi koné, mi koné, mi koné. Eh ben, Julie, oui, ou la arivé alor ? Ben oui, ma fine arivé. Ah oui, la ariv in ti pé tar, mé la arivé kan mèm. La ariv toujour. Ben. É ou koné kosa i manz zordi, hein ? Oui. Ouais. Alors, nou sa manz in roti de cerf avec des pommes de terre et un massalé cerf. Massalé cerf. Voilà. Zénéralman, masalé, la, i di pa i fé cerf, i di pa i fé an sivé, non. Ben, moi, personnellement, ma jamais goûté le massalé cerf. Donc, pour moi, ça va être une nouveauté. Ouais. Et donc, mi na hâte de goûter. Mais en règle générale, mi lé habitué à manger du civet de cerf. D'accord, alors. Et le civet cerf est très, très bon. Et là, le cerf est bien, bien frais. Ah, lé bien fré, enfin, on voit que c'est pas trop, parce qu'elle a cueilli depuis 10 jours, hein. Non, 3 jours, mais il dit qu'il faut laisser un temps pour la viande, une fois que le cerf est tué, il faut laisser un temps, comme ça, la viande i affermi. Voilà. Donc, voilà. Ou koné sa, donk ? Ben, ma entendu. Hein, mé i fé sa avèk cerf oubien i fé sa osi avèk kabri, avèk bèf, avèk, ben, bèf, ou koné pa tro, mé ah, moin, kabri, mi koné, demoun i té diré ki fé kari, tout zafèr. An fèt, donn sèrvis, voilà, koi. É lé délicieux. D'accord. Donc, tu dis que le cerf est un peu comme un gibier, tout ce qui est gibier. Voilà, apparemment, c'est comme un gibier, donc apparemment, faut laisser un temps. Oui. Un gibier, moin, mi koné pa tro, mi koné zis pou le cerf. Ah. Mi lé pa konésèz an viann, et cetera, mé bon. Mé la, dé shasèr, la, nou va alé koz in ti pé zot. Ah, ben, nou koz avèk le bann shasèr. Hein ? In shasèr, ou sé sachant, chasser, doivent savoir, sachez. Doit savoir nous expliquer comment chasser, comment cuisiner. Ou poukoi, ou lé Agen, la ? Mais toujours, voyons, pourquoi poser cette question ? Alon voir bann shasèr. É ou lé Agen, ou ? Bien sûr. D'accord. Oui, enfin, mé la, La Réunion pour l'instant. Ah. Agen, peut-être dans fin de l'année, mais pourquoi pas, hein ? Oui, on ira faire un tour. Mais bon, allez, voilà. Allez, alon voir bann shasèr. Allez, allons. Mé strès banna la, ok, pran pou le tan. Non, strès, t'inquiète pas. Bien sûr, bien sûr. Oui, bien sûr. Èl la di konmsa, nou lé avèk dé troi shasèr, hein. La, Calix, sa va tann fé dézord dan son marmit la, parske son gadiak la, tann mèt su le fé laba. Ou ali la, hein. Calix, ben, Calix, kan li ariv la, li pans gadiak avan tou, li. Ou la vi ? Li la fin. Ben, li la fin, li la fin. Le por, li sort loin. Ma fé la rout dopi Saint-Louis, Marie-Laure, ziska la, pou pa gingn in bièr, mé avèk bèl-pièr, fine gingn in pièr. Ékout, parl pa sa, moin oblizé ékri an dsou, apré, l'abus d'alcool est dangereux pour la santé, à consommer avec modération. Mé an tou ka, néna kékshoz osi, lé konsomé avèk modérasion isi. Sé parske nou lé avèk banna, hein, sé la shas, hein. Zordi la, èske la shas, néna ankor, i pé dir ankor na shasèr isi ? Oui. Hein, parske pou avoir shasèr, fo avoir de koi shasé. Hein ? Oui, néna, néna. Mé néna shasèr isi ? Néna shasèr, é i shas koi ? Néna, nou sa la shas le tang, la shas le lièv, la shas le sèrf. Ah. Ouais. Ouais. Mé la shas le sèrf, i tèrm in ti pé par rapor in ti pé tout bann demoun, mé i èm risk azot in ti pé, parske néna plin, plin sèrf, sa fé in ti pé partou. Néna dé sèrf isi La Réunion, dan la foré, partou la. Oui, mé mèm la, isi, dan le basin de Bou. Mèm par isi la, néna sèrf. Oui, la fine déjà tié sèrf la. Fine tié sèrf ki lé la. Oui. Néna tié sèrf dan mon koin, té, mé té koné pa. Ah, dan lontan. É sèrf sovaz la, konm i di la, pou shasé sa, i fo in otorizasion osi ? Ah ben, le périod de shas. Propriétaire. Au périod de shas, apré, l'autorisation propriétaire. Propriétaire du terrain. Du terrain. Voilà, hein, mèm si le sèrf lé pa ali, la, mé ou pé pa mont, ou pé pa mont si son térin, hein. Fo avoir in pèrmi validé. In pèrmi validé, hein. É le sèrf, zénéralman, isi, la, hein, na dé zékol pou aprann a alé shasé le sèrf, parske la, ou itiliz in fizi, hein, é kan ou itiliz in fizi, lé danzéré, parske donk, na kèlk standar i fo konèt kan ou itiliz in fizi. Tout à fait, des normes, des normes à respecter. Des normes, hein. Le sèrf, i shas pa avèk plon, i shas avèk bal. Avèk bal, hein, voilà. Bal, lé trè danzéré. Trè danzéré, voilà. Le shasèr, li koné kosa li lé antrin fé. Mé ousa i aprann sa isi La Rényon ? Ah, isi, i aprann pa. Sé kan ou pas out pèrmi de shas, é voilà. I pas out pèrmi de shas isi La Rényon, dan lé zandroi. Voilà, é léta salé, la, i aprann aou le norm de sékirité, lé danzé ke néna isi. Dakor, alor. Koman tiré, ousa tiré, ousa tiré, ousa fo pa tiré. Zis osi, hein. Zis. Apré, sé aou d'antrèn aou, tousa. Ah ouais, aou pèrfèksioné. Hein ? Voilà. É kan i shas le sèrf la, i shas in pé par kour, konm dan le tan Moyen Âge, avèk in bonpé lé shien, oubien sinon, i sava rodé, na dé rabatèr, na dé shoz konmsa, na lé organizé sa ? Mé isi, nou na dé shas, bann propriétèr lé organizé. Ouais. Apré, nou na dé shas, sa, dé sèrf sapé, sèrf sapé, nou organiz anou mèm. Nou organiz anou mèm. Ah. Nou na osi, apré, nou risk lé pli le risque, le danger est plus étendu. Hein. Mé zot ankor, èske zot la fine trapé, zot la fine tué dé sèrf sovaz konmsa ? Oui, oui, oui. Hein ? Oui. Hein ? Dé gro, dé pti ? Ah, oui, dé gro. Hein, hein. Pa mal. Sa, tout sort de sèrf, nou fine tué. Ouais, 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 ouais. Hein, é i pran, i fo koi ? I fo in soiré, é sé la nuit k'i shas sa ? Non, la shas i shas pa la nuit. I shas la zourné ? La shas i shas la zourné. 7 heures du matin jusqu'à 18 heures le soir. Mé donk la, i fo marshé, i fo krapayité partou la. Ah, sa, i fo, ouais. Fo yèm. Ah oui. Hein ? Dakor, alor, hein. É apré, lé bal ke zot i itiliz la, sé pa dé kartoush a plon, hein. Èske isi a La Rényon, pou ashté sé bal-la, la, i fo vréman in atestasion, in sèrtifika, in lisans, in truk konmsa ? In pèrmi validé. In pèrmi de shas validé, ou pé ashté. Validé. Ou pé ashté. Validé. Sinon, li vann pa ou. Sinon, li vann pa ou. Mé de tout fason, li lé pa oblizé, li lé pa otorizé, la loi i otoriz pa li vann aou munision san pèrmi validé. Dakor, hein. Alor, in késtion pou poz banna, sé ke, parske banna lé shasèr, mé lé osi manzèr, hein. É donk, manz in sèrf sovaz konmsa é in sèrf pli ou moin sovaz, parske sèl-la, sé lé sèrf ke nou la vi, i sort shé ou, lé konfiné dan in anklo, hein. É le gou lé diféran ? Ben, le gou lé pa diféran, li, hein, lé pa diféran parske li, moin, dan mon koin, li manz pa, li na poin zaliman, li. Ouais. Li donn pa lé zaliman, mé li donn ali zèrb. La koup la pat, alé, in ti kou, moin trouv ali dovan ou, pou gingn film ali. Ouais, ouais. Li anvoy in ti pé maï. Li, zis pou li ni la, mé sinon, li manz pa sa, li manz zèrb tou lé zour. Dakor, alor. Hein, hein. Ben, lé bon, alor, OK, alor. Bon, ben, nou di tout le moun, si la bezoin alé rod in sèrf isi, la, alé déza rod in pèrmi laba, Létan Salé, hein. Ah, sé sa landroi, hein. É apré, pétèt ke zot nora lokazion alé dan nos foré isi pou éséyé de shèrsh in sèrf. Mé apré, bon, pé. Ah, néna pa mal. Néna pa mal ? Néna pa mal. Néna pa mal. Néna pa mal. Dakor. Pa, mé néna pa mal. Ah, ah, dakor. Ben, nou kontinié la kuizine, alor ? Ben, nou kontinié. Hein ? Nou kontinié la kuizine. Alé. Bien pilé, la, pita, la. Ah, trankil. Trankil. Amoin in kuiyèr. Kuiyèr. É la, ou sa mèt in pé de moutard dedan, hein ? Moutard dedan. La, dan out mélanz la, ou razout la moutard épi ou razout in pé siav, hein. Mé sa, sé in sos a out, sos a ou, mon sos amoin. Ah, ou la invant sa, hein ? Voilà. Mé la, ou pa pèr di tout le moun konmsa ? Hein ? Ou pa pèr di tout le moun konmsa ? Si moin la pa ? Ou pa pèr di tout le moun ? Non. Hein ? De tout fason, limon, li mèm pa sa avèk li. Limon, li mèm pa sa avèk li. Non. Li tré bien parlé. Sa, i port pa sa. Sa, i port pa sa, hein ? Mèt in pé de luil dedan. É la, in ti pé de luil dedan, hein. Vit, vit, vit. La pi luil ? Dedan. Vit, vit, vit. Mé sa va fé kar. Mèt in bon ti pé de luil. Voilà. É normalman, moin, konm mi fé ali, mi mèt ali maséré pandan omoin 4 zour, moin. Koi, sèt sos-la ? Ouais. Ah bon ? Mi mèt maséré pandan 4 zour. Ah bon ? Mé li lé osi bon, osi bon konmsa. É ou lès ali, anfin, ou masèr la viann tout avèk sa é ou lès ankor 4 zour ? 4 zour dan in shanm froid. Dan in shanm froid ? Dan in marmit, li lé rokouvèr avèk. Ah, dakor, alor. É la, nou sa pik ali. La, nou va bat ali bien. Ali bien. Ah, ouais. Bon, apré, kan ou manz ali isi la, hein, fo pa ou na soulié séré, hein. Ah bon, parske i gonf lo pié, sa ? Ah, out pié i gonf, out soulié i pèt. Ah bon, kan ou té gonf avèk lo vant, toi ? Hein, fo ou tir out soulié kan ou manz sa. Ah, bon. Fo pa mèt soulié. Alé, kadiak i avans ? Kadiak i avans, la. Ouais. Ouais. Normalman, sa i donn lo shien toultan, kilo la. Ah. Sa pa pou demoun, sa pou lo shien. Lo shien ? Bon, donk, ou pé pou lo shien, la, alor ? Pé pou lo shien. Shien dépa. Pran in ti sos piman pou manz avèk sa, la. Piman la pat ? Piman la pat, bin oui, ah, nou manz pa piman shinoi, nou. La, sa, lo foi, sa, sé lo filé lété prévi pou lo shien, sa ? Bin, oui, oui, non ? Normalman, sa i fé kui pou lo shien. La, mi konpran pa, moin, koman li fé kui sa pou li. Ah. Dé pat, dé pat. Ah oui, oui. É sa, ou bat ali pou lo masalé, sa, hein ? Masalé, ouais. Masalé, hein ? Pou lo masalé. Ah ouais. É la, i koup ali parèy kan i koup kabri dan lo sèrvis malbar, parèy, tousa, parèy, ouais. Bin, rienk lo gou va shanzé in pé. Lo gou va shanz bokou mèm. Va shanz bokou. Ouais. Hein. Kèl sa, lo foi ? Lo foi. Lo foi sèrf, alor ? Lo foi sèrf, bin. Putain, mé pou manz sa, la, i fo boir in afèr a koté, sa. Bin non, bin, siav, boir avèk sa. I boir, ah, i boir avèk siav, alor, hein ? Siav, siav mélanzé. Mélanz siav. Bin. É bon. Na piman la pat de mami, la. I doi avoir. Mami salèt. Bin, sé mèm lo méyèr. Bin, mé trap in pé piman la pat Mami Charlette, alor. Bin. Luc, poukosa ou mèt dolo o fé, ou ? Ah, moin, mi fé kui touzour mon viann, touzour mi mèt mon lo bouyir, moin. Ah bon ? Touzour mi razout dolo, kan mi razout dolo, mi razout dolo sho. Dolo sho ? Oui. Ah. Li, si li lé mèm dégré lo viann, lé méyèr. Ou, ah, ou sézi pa ladan ditou, la. Ou sézi pa li, rien. Ou va mèt li kontinié. Dakor, donk ou nora in marmit ki lé la avèk out roti dedan, é lot marmit avèk dolo sho dedan. Voilà, la, mi sa mèt ali roti la, la. Lé bon, alor. Ok. La, mi mèt mon luil. É la, luil la, la, i sort vit la avèk dofé la, in. Ah, la, sa va vit, sa. Sa, sé nout péi, sa, nout tradision. Sa, nout péi. Ah bon ? La, ou komans tourné ? La, nou komans tourné, la. Èske ou koné koman i apèl sèt trik dofé la ? Bin, mi apèl, sa i apèl outangol. Koman ? Outangol. Ah, oui. Outangol. Godangol. Outangol. Outangol. Ah bon ? Godangol, di godangol. Tangol. Angol, tangol. Tangol. Tangol ? Tangol ? Tangol. Tangol. Tangol, alor, oui. Ou apèl souf dofé. Ah. La, ou va mèt dolo dedan, in. É la, pandan ke la mizik laba la antrinn komans zoué, aou tout sèrv i kui. Ah bon, mon sèrv i kui touzour, la. Kui touzour, in. Voilà. La, 3 zèr d'tan kuison, domin ? Alé, grosso modo, 2 zèr d'tan é dmi. 2 zèr d'tan é dmi. Voilà. La, ou sa fé out masalé ou mèm ? La, mi sa prépar in ti pé lo masalé, mi agrémant in ti pé. In ti pé masalé, la, dan in poêl, ou mèt in ti pé kaloupilé. Kaloupilé. Ouais. É in ti kuiyèr, moin, mi sa pri in ti pé fèy kaloupilé. Oui. Sof ali. Ali, li griy vit. Ali, sé koi, ali, ali ? Sa, ti pay. Ti pay ? Ouais. Donk, ou sa mèt lo ti pay dan lo kaloupilé, alor ? La, mi mèt lo ti pay la, li griy avèk an mèm tan, parske lo fèy, li griy si, avèk lo noirsi, lé pa bon. Ah bon ? Ouais, fo pa noirsi. Dakor. La, nou va mèt dé ti grin vindion. Vindion, sa, na fé pa mèt bonpé, apré li vien amèr, sa. Ah, li vien amèr, li vien amèr. Alé, fo mèt zis, zis, zis in ti pé mèm. Tout sa, sé dé grin moutard. Ouais. Voilà. Dé ti kou zirof. Dé ti kou zirof dan lo masalé osi, alor ? Ah bon ? É lo masalé, li fé zirof, lo masalé, li mèt zirof. Ah bon, oui, oui, bin. Bonsoir, ou savé ou, dan lo masalé, i mèt zirof, in ? Bin, ou koné, moin, yab, moin. Donk, mi koné pa tro masalé, koman i fé, moin. Bin, ouais, ouais. Mi koné pa sa, moin. É la, kosa i éksploz andan la, la, sé lé grin moutard, sa ? Sa, bann grin moutard. Grin moutard i éksploz la, alor. Non, lo ti pay. Ah, i fo pa fé noirsi isi. La, ou voi la diférans ant mon kaloupilé avèk lo ti pay. Ouais, ouais. Na lo grin masalé osi dedan ? Lo grin masalé, la poin ladan. La pankor ? Non. Pankor mèt ? Pankor mèt. Lo grin masalé, sé lo grin de koriann. Koriann, oui. Hein. Mé la, li mi ranplas, li pa in masalé, in pé masalé. In masalé préparé. Ah bon, ou va mèt in ti pé masalé préparé dedan. Sa pou agréman. Moin, mi agréman mon masalé konmsa, moin. Ah bon. Ah, ah. É sa, ou sa krazé apré, oubien ou kraz pa li apré ? Ah, sa i kraz. Ou kraz apré. Ah, sé pou sa k'ou fine amenn pilanté la, la, alor. Oui. Lo kalou. Sé selon. Ouais. Alé, dedan. É la, ou mèt in ti pé lay dedan. Anfin, bonpé lay dedan, la. Oui, lay, fo. Lay. Hein, ou té koné kosa i vé dir pilon kalou, alor ? Parske i paré Jean-Marc i koné li. Non, mé zistoman, mi poz la késtion, parske amoin la, Pou moin, sé sa lo kalou. Kalou, sa i tienbo dan la min ? Sa ki pil. Sa ki pilon. Désou, non ? Mi koné pa, hein. Non, normalman, koman Jean-Marc i di, lé parèy. Hein. Mé apré, domoun i di, sa i pil, sé lo pilon. Sé lo pilon, voilà. Hein. Sé sa, non ? Mi koné pa, moin. Ah, moin, mi di, sa ki pil, lo pilon, é désou lo kalou. Désou lo kalou, alor ? Bin, é néna i di non, néna lo kalou é désou lo pilon. Ah, bon. Néna lo pilon, té abitié pilé. Apré, ou koné, li shant morso kalou. Shant morso kalou, li ? Ah, oui. Koman i fé morso kalou, la ? Donn amoin in ti vèr. Koman té fé, té fé ti morso kalou, la ? Sa mèm, é Testaman, Testaman. Ah. Testaman, sa, ou koné, oh. Si moin lé mor, momon. Sa, ouais. Hein ? É la, kan la zoué, ou akonpagn amoin gitar. Ma akonpagn aou ? Ou akonpagn. Lé bon, alor. Bien, moin akonpagn bien. Ma akonpagn la gitar, alor. Oh, oui. Ah, di sa, kat pa, kat pa. Eh bon, mi koné lo morso, oui, mi koné. Eh, néna in afèr, banna touzour di amoin dan morso la. Hein, touzour di, bin, kosa, kan i parl koshon dan la, sé koi sa, koshon dan pat ou koshon dan, koshon. Sé koi sa ? Ah, pa sa, non. Si, néna in afèr dan la. Koshon dan pat ? Non. Koshon dan pat ? Momon. Ma la pa testaman. Pa testaman. Eh. Ma la pa tèst la mor. Ma la poin. Bien, ou pa testaman. Ma la poin testaman. Oté, ou koné dopi dé zané, mi té kroi sé tèst la mor. Ma la pa tèst la mor. Non. Sé testaman, alor. Testaman. Bonsoir, ou koné morso la, ou ? Hein ? Si moin lé mor, momon, moin la poin testaman. É dopi dé zané, moin té kroi ke sété pa testaman ke li té di, hein ? Moin té tèst la mor. Ou té tèst la mor. Ouais, é pourtan, moin la ékout morso la dopi mé pti, hein. Donk, ou la gingn dé parol an dirèk. Parske Jean-Marc la touzour shant morso la. Eh, ou koné, sa té batèr du group, Ah bin, ta lorkès, ma, ta lorkès, té batèr. Ah, tout moman. Jean, parske tout dan lil. Hein. Nou voi pa kèl salon pa zoué. Ah bon ? Ah, tout, tout, tout. Ou té batèr dan lé promié group, té La Rényon, la. Tout La Rényon, tout promié group, ouais. Koman té apèl bann promié group, Ah, bin la, lavé moin, lavé Brigand 2000, lavé Copain 2000, lavé le Rock Group, tout sa, dan le tan. Ouais, ouais. Moin, bin, la, bonpé, in pé, ma fine oublié, mé ma pa tèlman. Ah, ouais, ouais. Tu vois, la, sé tout salon. É la, dé zané, dé zané pli tar, ou lé touzour si in batri mèm. Touzour, oui, touzour si in batri. Mé mi èspèr ke... Lé gitar, lé basis osi, hein ? In ti pé polivalan, in ti pé polivalan. Mi kroi ke ma mor osi batri mèm, ouais. Ma mor osi batri. Kan ma tonbé, ma arété. É kosa ou néna kom projé, ou la ? Hein ? Kosa ou néna kom anvi, kom projé ? Rien. La, la pi rien kom anvi, non. La, nou vièyi, nou fé konmsa, ti bèf, alor, dakor. Nou fé konmsa, parske nou yèm la mizik. Nou fini konmsa, nout karyèr, nou fini konmsa, tu vois. Ou la zoué séga ? Bann zèn, zoué, hein ? Ou la zoué séga, mi sipoz. Li la shanté. Voilà. Li néna in morso la bien marshé. Bon, koman ou trouv lévolision séga ? Ah, bin, banna la évolié bonpé an se moman. Na bonpé de sèn, mé mi lé kontan pou zot, hein. Apré, mi gard mèm Télé Kréol, mèm Kanal Austral, sa mi gard sa. Na bonpé de zèn, Piment TV, voilà. Na bonpé de zèn, mé na bonpé, moin, lé super, super, sa, banna la trè évolié, lé bon, korèk. Rien à dire. Alain, bonpé de zèn, la mi gitar lontan, in pé tar, non ? Bin, ou la pran gitar, na konbien de tan, la ? Sa fé 10 an mintnan. 10 an ladan, hein ? 2 an laprantisaz, 8 an lorkès. 8 an lorkès. Mintnan, ou métriz. Ah. Ah, konmsa, Jean-Claude, konmsa, in vié dalon parèy. Ah. Sa, li, sa, nou fé karyèr avèk. Karyèr avèk. Ah, sa, nou la fé karyèr, nou la fé sur le motor, Tropical de l'Est, Mascarenhas. É sa fé ke nou la fé in ti pé pa mal d'orkès, épi Jean-Marc avèk. É toujour basis ? Toujour basis. In ti pé polivalan, zoué in ti pé tout. Mé mi vé dir, plis basis, sé mon domèn, tu vois. Bin, voilà. Sa, nou la fé karyèr ansanm, tousa, nou la parti an Frans, parti Moris, é Mayotte, partou ansanm. Ah bon ? Ah oui, partou. Dakor, alor. Sa, sé bann vié zansèt. É nou ékout azot in instan, alor, lé bon ? Nou ékout azot in instan. Super, Jean-Claude, super. In instan, lé bon. Alé. Koz pi si moin i ariv, in. La, kosa ou antrinn fé ? Pomdetèr. Mé, Julie, kosa ou fé ? Mé mi ash in pé pomdetèr. Mé ou pran figir. Ah, la, nou figir. Mèm rangèn. Mèm rangèn. Parske i manz vézétarien. É a shak foi, in, ke nou néna in bonpé d'moun, na toujour inn i manz pa la viann. É donk, a shak foi, sé ou ki fé in ti kari pou li. Ba oui. In, atann, mi vien lot koté laba, konmsa, la. In, mi pas par desou tèt. É la, konmsa, ah oui, la, sé ankor pli noir ankor. In, non, pli noir. Ouais, mé bientôt, si ou kontinié, ni konm moin. Ah, dakor. É la, ou sa fé koi ? In ti masalé pomdetèr ? Ben oui, on va faire un petit massalé de pommes de terre et puis, ben, il va bien passer avec un petit peu de piment. Dakor, bin. Voilà. Bin, li va manz sa mèm. In ? Ah, ben oui, parske néna la largé, la di, li va pran pomdetèr dan kari. Ah oui, mé sa, sé in masalé. Sé, i pé pa, i mélanz pa sa. I mélanz pa. Ou vé kroir, amoin, ke néna malbar, i manz pa bèf, i manz la sos ? Ah, bin, kisa i di osi malbar ? Ah, dakor, ok. Ou koné malbar, i manz pa bèf, i manz la sos ? Ah bon ? Bin non, mé la, parske néna kèlkin la an karèm, Julie la di konmsa ke, konm sa fé masalé, non, rotisé pomdetèr, lé pa grav, li trap lo pomdetèr dedan. Bin oui. Ouais, mé lé mélanzé avèk la viann, lé pa bon. Non, i fo pa, i fo pa, i fo pa. In ? Sé malbar. Sé malbar, sa. Ah bon ? Ah, dakor. Té, zétor, sé malbar, té. Ah, bin, sé malbar, mi di pa rien, moin, alor. Sé malbar. Ah, bin, di pa rien, sé malbar. Bin la, François, li la razout rienk lo sèf dedan, pou li mèt in ti pé kaloupilé dedan. In ti pé kaloupilé dsi. Voilà. On va mettre ça délicatement dans l'huile chaude. Dans l'huile chaude. Mé, in ? Vien voir, Julie, vien voir, vien voir, vien voir. Regard, regard, regard. On diré in masalé kabri, in ? Ah oui, té. Ah, domaz, sé pa in masalé kabri, in ? Domaz, sé pa in masalé kabri. Ah, té, oui, té. La, sa fé lasasin, i paré ? Lasasin. Alé. Sé pa lasasin. Ah, mé Jean-Paul Volnay, fine alé, épi Jean-Paul Volnay, lé ankor la ? Lé ankor la, lé ankor la, li. Ankor La Rényon, alor ? Ankor la, li. Coucou Jean-Paul. Lé gars la, ou mèm ki ariv an Frans. Avèk son kari, bishik mantèr. Ouais. N'oublie pas. Mé sirtou son shanson Anmèrdé, la. Anmèrdé. Anmèrdé. Anmèrdé, anmèrdé. Julie, i paré ke néna in moun té la, la di konmsa, si in zour néna in moun la gout in masalé sèrf pou la promièr foi, li manz pi masalé kabri. Manz pi masalé kabri. Sé vré sa ? Li sanz lidé tout de suit. Li sanz lidé tout de suit ? Ah oui, oui. Li va voir rézilta d'ayèr. Ah bon ? Ah. In ? Ouais, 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 ouais. Li manz dan fèy banane, tout sa ? Ah, i pé, oui. Avèk la min, tout. Avèk la min ? Ouais, mé ah oui, va marsh an manikir. Ah la, lé bon, va rofé. Va rofé ? Va rofé. Va rofé, alor. La, i fo rofé, la. Bon, alor. Eh, mé dizon, lo kabri, i trouv souvan, mé sèrf i trouv pa souvan. Oui, sé vré. Sé pou sa ke demoun i évit de fèr in masalé sèrf. Oui, an zénéral, ma di, sé lo sivé sèrf ke lé zan i èm bien. Mé a fors sivé sèrf, sivé sèrf, shanj in ti pé. I fo shanj in pé, bin, bien sir. Bon, in ? In sivé sèrf de tanzantan, lé pa mové, in ? Ou va gouté, ou va voir. Ma gouté, la, ouais. Ah. Ma gouté, la, ouais, in instan, in. Parske déza, lé pa mové, in. Ouais. Lé bon, la. Sivé sèrf la, i avans. Eh, masalé sèrf la. Masalé sèrf. Oui, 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 sa sé in lapsus, sa. Bin. A fors sivé sèrf toultan, sivé sèrf, la ou sa gout in masalé. Sa gout in masalé. A di, si ou la manz masalé sèrf la, ou la manz dé foi, ou. Fé in ti koukou fami Mélodie. Mélodie, in ti koukou. Miane. Miane, Miane. Ouais. Miane té la, dernié foi, an konsèr isi. Bin, moin té la. An konsèr Intimis. Moin té prézan, moin. Té prézan, bin voilà, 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 voilà. A dékouv sé dernié shanson. Voilà, exactement. Bin. In ti morso Voisin. Ouais, lé pa mové, pa mové. Sé pa mové osi, in, ti morso, in ? Bin, pa mové. Bin, voilà. Eh, par kont, la, in ti mizilman Sin-Lwi. Ouais. Li vé mont fé in ti ropa mizilman isi. Lé bon. É i apèl Shazan. Fé ali in ti koukou, alor. Shazan, Shazan, li na, li vann téléfone, li vann brikol téléfone, li répar tout, Sin-Lwi, la ri Lambert. Ah. La di amoin, proshèn foi, pran in kréno kou, li vien fé in ti pé la kuizine. Lé bon, alor. Ok, alor. Ok, koukou pou Multistore. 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 Lé bon. La pub, la pub talèr. Mé isi, i fé la pub tout an dirèk isi. Ouais, ouais. Non, talèr la, mon kopin, mon kamarad la té pou dir konmsa. Hein. Si zot la manz lo masalé sèrf, hein, zot i voudra pi manz lo masalé kabri. Hein. Mé par kont, sa mi koné pa, mé par kont, si ou la manz lo masalé sèrf, Mé par kont, ou voudra pi manz lo sivé, par kont. Ah bon ? Toultan ou voudra fé ali an masalé. Ah bon ? Ah oui. Dakor. Ouais. Hein ? La, koman i di la, bann fransé la, sa, nou tann zèt in pavé dan la mar, nou la, non ? Mi koné pa, moin. Hein, in ti pé ? In ti pé. Tann zèt in pavé dan la mar ? In ti pé, ouais. Bon. Ouais. Solman, atann, lo sèrf masalé la, sé in morso spésial. Hein. Tout la parti ot du sèrf. Ah bon ? Bin, lo kou, dopi lo kou ziska apépré lo rin. Lo rin, bin. Dakor, alor, OK. Konmsa, nou va alé in ti kou la. La, i fo fé rovnir ali bien, fé rann son lo bien. Oui, mé la, alor, nou va alé gout in ti kou la. Kosa ou la gouté la ? Moin sa gouté, moin, sé... Parske la, na déza de sèl dedan la ? Trankil. Hein ? Li, koté fine mèt de sèl dedan la déza ? Ah, de sèl fini ? Hein, kosa na déza dedan la ? La, na sèl, kaloupilé é la viann. Sé tou, hein ? Sa mèm. É bann zépis ou la préparé talèr la pou mèt dedan, sa ? Mé la, mi sa mèt ali parske fo pa ou lès ali tro zafèr. La, fo mi trap, oui. La, fo mi mèt lo bann zépis parske la viann, fo pa ou lès ali, fo li kui avèk, an mèm tan. Avèk an mèm tan. An mèm tan. Mé bon, alor. Dopi dépar, fo mèt nout zépis dedan. Hein, é la, ansanm, ansanm, avèk, avèk. Voilà. Konm lorkès la, sa. Voilà. Ansanm, ansanm, avèk, ansanm, ansanm, avèk, avèk. Ah oui, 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 oui. Oui. Pomdetèr, sé pou lo roti, sa, apré, hein ? Pou ladan, tout sa. Pou ladan osi, ou mèt pomdetèr osi dan lo masalé, alor ? Ah, sé in masalé pomdetèr, alor ? Sa, sé mon spésialité, sa. Ah, dakor, alor. Sa, la mienne, sa. Ah. Ouais, bien. Alor, ou la fé kui, kui. La, sé midi. Voilà. La, mi lès mon zoignon. Mi lès ali toufé. Ou mélanz pa, ou lès toufé. Lès ali toufé, apré ou mélanz. Apré ou mélanz apré. Alé, kosa ou di amoin, la, sa fé lasasin ? Ah, pou fé lasasin, la, téléfone Volnay. Téléfone Volnay. É amenn dé mang métropol pou bat isi. La, atann mèt safran dan masalé. Ouais. Hein. Mèt maniok, mèt pa. Dan masalé sèrf, pé mèt safran. Bin, ay, é i fé pa lasasin, o kontrèr. Bon, lo kok, lo gin. In ti pé kaloupilé ankor par dsi. La, ou koup. La, pankor tourné rien, ou la, hein ? Non. Ou tourn talèr, hein ? Alé. É bon. Alé, mi tourn. Bien kui, la, kui, la, mi tourn. La, ou tourn apré, hein ? Lo roti i avans. Ah, i vien dousman, ti dousman, i vien, la. I avans, li. Ah ouais. Sa, sé morso Terence Hill. Terence Hill. Ouais. Ali tousèl té manz sa, hein ? Ali tousèl manz. Inn konmsa pou li. Ah, ou lé adèp bann vié film sinéma amérikin, ouais. I èm sa, ouais. Sa, oui, ouais. Sé mon gro boug. Sé mon gro boug. Bud Spencer, Terence Hill, hein, tout sa, hein. Ou la koni sa. Voilà, sa té mon pasion, sa. Ouais. A lontan. La, ou la rajouté, pandan ke nou atann bann la fé in pé la mizik, la, ou la rajout pomdetèr dedan. Masalé, masalé osi, hein. Masalé, tamarin. Tamarin. Ouais. É voilà, é la, mintnan, ou lès kui, hein. La, i fo lès kui. La, i fo lès kui. É li va kui, ti fé, ti fé, hein. Ouais. La, si la, li komans kui, la. Alor, Luc, tout lé bon, fine kui la, alor ? Ah, la, tout lé paré, la. Hein. É la, ou fé kui ali, la, hein ? Ah, non. La, ou koup pou manzé, ou la, konm ou di. La, i koup pou manzé. La, i koup pou manzé, hein ? Voilà. La poz ali dsi luil. On lèv in kou. On lèv in ti kou. On lèv in ti kou. Mèt par isi. Sa sé lo masalé alor, in ? Sa pom d'api. Pom d'api ? Pom d'api é de renèt. Ah, dakor alor, in ? Julie, t'as vu la couleur ? Magnifique. Magnifique la couleur, in ? Ah oui, très joli. Mi rant dedan, moin. Eh oh. Ah. É zénéralman, kan ou fé in kari konmsa, ou gout dabor, apré ou gout pa. In ? Ou gout pa, ou ? Ou gout pa, mé ou tien a koté pou gouté. Ah bon, dakor. François, ou la gouté, ou ? Ah, lé tro sho. Tro sho ? Tro sho. Ou la gouté, ou, Félix ? Ah, ma gouté, moin. É alor, koman i lé ? Lé bon, li. Bin. Lé bon, li. Mèrsi. Ou la gouté, ou ? Non, mé va atann. Va atann. Amoin promié pou gouté. Mèt sa isi. Lé bon, in. Ou la pa anvi ? Lé bon ? Ouais. Ouais, i paré ke lé bon, sa fé, in ? Trè bien. Lé bon, ou pé manzé. Bon, ki vé lo zot ? Sa fé, mi di aou. Ah, ou manz sa, ou di ? Eh, sa lé fé spésialman pou Julie. Ah bon ? Quelle délicate attention, Calix. Hein ? Quelle délicate attention. Lé zanti. Ouais, moin toultan, oui. Ben oui. Sa, moin, sé la. 23h59 é dmi, nou la pran sa. Ben, apré, lavé pi tro lontan. Sé in morso pou alé manzé ? Oui, alé. Ah, parske néna morso pou alé manzé, kan mèm. Ah oui. In morso pou alé manzé. Ékout sa bien, hein. Ékout sa bien. Ékout sa, ti va. Morso pou manzé, alor. Voilà, oui. É apré, kan fini fé morso, sa manzé. Apré, kan fini, sa manzé. Alor, tap dé. 23h59 é dmi, nou la pran sa. 23h59 é dmi, nou la pran sa. É la dé, di alon a tab. Hein ? Di alon a tab. Alon a tab. Comment on dit, c'est quoi le refrain ? Alon manzé, pam, pam, pam. Alon manzé. Alon. Très bien, très bien. Bah, allons manger. Alon manzé. Allons manger. Bah, alon, ou pa fin, non ? Li manz pa pomdetèr, li. Ben, si, moin la fin, mé a koman fé, ben, parske li atann ki anlèv pomdetèr dedan. Non, li manz pa pomdetèr, mé li manz patat é dé kourz, konm di Calogero. Lé patat é dé kourz. Bon, alé, alon, sa manz. Calix. Ah, mé koz i manz pa isi, non ? Té, ben, mi koné pa, moin, zot i tien debout la, pi rien dan lo vant. Ou fine fé kui tousa manzé, ala, zot i vé pa manzé ? Alon manzé, si la rès in pé, sa amenn, moin. Amenn. Hein. Manzé lé bon, la. Manzé lé bon, la. Lé bon, alor. Ok, alé. Alé, Jean-Claude. Alé. Normalman, lo sèrvis, sé lé dam dabor, mé koman i lé, in, diabèt ? Julie. Eh, Julie. Ah, ben, la, ou loté shé moin. Sa va, lé dam dabor. Astrid, sa va. C'est ma belle. Oté, lo dé masalé lé bon, i san bon. Lo dé masalé lé bon. Non, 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 mé sa ropran mé 10 kilo. Sa ropran 10 kilo. Mé 10 kilo. Eh, in ti koukou pou mon bann ti zanfan. Lé bon. Ben, lé dèrnié la arivé, nana Irina avèk Kenan. Dakor. Donk, hein, dé fiy. Dé fiy. Irina. Irina. Kenaël. Kenaël. Lé granpèr dé foi. Ouais, si nou pé dir plis dé. Alor, Luc, kontan de out ropa ? Ben, apré, na oir si na satisfaksion. La, mi koné pa si mi lé kontan, moin, pa, la, ou na rienk la koulèr, apré, ou na lodèr. Voilà. Mé lo gou, mi koné pa, pèrsone pankor di. Lo gou, a linstan, la. Voilà, vas-y. Ah, par kont, lo mésyé laba fine di lé top, hein. Banna, banna fine komans gouté. Ah oui. Ah, lé bon. Voilà, banna la invant in kaméra, é la lodèr. Ah, ben, néna sa, ben. Ah, Ah bon. Bin, avèk nou, la, ou la pa romarké. Ah bon, mé avèk nou, bann moun la, si i aprosh in pé de koté la télé, la, i san lodèr, hein. Voilà, parske la, bann néna, ant lo kaméra, néna lodèr tout, hein. Bin. Si lo moun i gard sa, nora gingn tout. Pa gingn. Ah, bin, bon, bin, bon. Hey, i ni pa la boush, hein. Mon papa, ti koup kol, mon papa mèm. Ou voi, donn manzé, lé bon. Bin, mi di konmsa, mi di, ou voi, té la mèm, non ? Ah oui. Hein ? Parske banna lé an ron, té la, néna in kèlkin la di amoin talèr, té bon, in fé de kan plin milié, sé sa, hein ? I mank zis sa mèm. I mank zis in fé de kan plin milié. Exactement. Lé bon, alor, OK, alor. Luc, mèrsi bien. Ah, de rien. Hein, pou lo sèrf, pou lo kari, pou lo roti, pou tout. Bin, ouais, bin oui, si ou trouv bon. Hein. Koman ou alé, ou ? Mi trouv bon, moin. Bin, Julie, koman ou trouv, ou ? Délicieux. Délicieux ? Bon, bin, lé bon, alor, OK. Eh, bin, zot té fé dézord dopi talèr la, mi antann pa zot, moin, la. Ah, non, nou artrouv proshèn foi. Hein ? Nou la fé dézord parske nou lavé fin. Ah, di amoin, vien, momon, sa lé sèrvi, adan amoin pomdetèr avèk. Hein ? Bon, mi manz. Ah, ou manz, bin ouais. Ouais, mi manz dori avèk pomdetèr osi, alor. Sé ke, talèr la, mi di aou. Oui. Nou, nou néna in ti shalé dan lo Dimitri la-o. Ouais. Mé moi de févrié, sé la shas de tang lé rouvèr. Nou invit Piment TV. Ouais. Ah, nou film anou in ti pé dan lo shas tang é tou. É i manz lo tang apré. Ah, i manz osi, ah oui, sé sir. Hein, bin. Mé, ouais, oui, tèlman la di machin, mé marmit la shaviré. Oui. Hein. Atansion, promès lé fé dan télé la. Ah non, inkièt pa. Non, non. Sé vré sa ? Hein ? Non, laba sé ot shoz, laba. Mé ah, ou manz kan mèm. Ah, mon kamarad lé la. OK, mé tout lo moun la. Ah, mé ma kouy amoin. Ah, ou manz kiyèr. Ah, ma kouy amoin. Lé bon alor. OK alor. Bonsoir, nou artrouv alor. Bon, laba, pou bokou nou gingn pa la fé, mé sé pèrsone ki rosevwar. Manz avèk la min mèm alor. Ah, touzour. Lé bon alor, OK alor. Bon, bin, nou artrouv alor, Calix. Proshèn foi. Proshèn. Dan in nouvèl émision. Mèrsi tout lo moun, moin té kontan, ouais, vié dalon la. É si moin lé mon momon, a di fé pa séga. Jean-Marc Fin. Sa mi yèm. Hein ? Kalou, le morceau. Kalou, Kalou. Allez, nous retrouvons la prochaine fois. À bientôt. Allez. Big up, Piment TV. Cette émission vous a été proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères à La Réunion.